CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsa inye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere Eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutoka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boywa mbubwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachi robisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwirena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatuko na conventional medicine tutumia amariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo gorba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Happy Sabbath, happy day omanchu muligiribega taseni Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo morobelio obwansu bwesabat no morobelio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 chamambia oikera chinsa inye chamambia imeyo morobelio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuigore byage igore linde ndia matukonzi
no mona matebi omoririo yo rero na gani ubugima bwao asenjire nde ngomanye no bugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye go kwa Yesu Kristo te ko ba ko mumorizio nyago kuranderio mundo nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene ari nyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower Mono mwancho murigereria kero ijilire ritkoria la misi tariki 15 cyo mutinyo gatano narimo omwaka bwekiri bwibere na 2023 ngwege na ritkoria uri abere ritoero kegima nanene kwa bere gokwegokya asoko bwatie miroberi yonsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii mwancho murigereria nyora ritkoria rero ne ritkorire bono budget yo mwaka bwekibesa mwaka bwekiri bwibere na 2023 no mwaka bwekiri bwibere na 2024 yabake gosomwa bene asebungenene timaitubune kerengerere kya ungere kieke unayo mwanchu murigereri korengana buna kwarora kibesa cyabe kwase bitengo au ase budget yo mwako yoga bwe kibesa akiro serikali kibesa cyabo tukwanchisa ine ejo cyakigikiradia amagendero ase kinsemecho gose nigo chwenereta komento gose amanchure nara yaya agbwenerete gokorekana umuntu mwanchu murigereri nigo yaragirense mo yabo nomugoroba ekerongo kwarigania SMS amayango manyebuna nara yaya kubwatirana nabasaki baito to kwariganirie asenchera ere yo bwekiranu korere litanganike yima tigaturanyore gatiari ngwariganerete asenchera yo bwenge. Government has begun the journey to bring down the cost of living and improve the livelihoods, while at the same time fostering a sustainable, inclusive economic transformation. Budget yo mwaka bwekibesa 2023-2024 nigo yasomwa bene n'umuwaziri bw'ekigancha Njugu na Ndungu oyotebe serikali yachakire mirobero yo gokonya obugima bwo mu Kenya. Sisi tuna kama serikali ya hapa Ikuta tunaunga mkono maombi yaweze kuendelea. Abantu nigo baburiwe gokonya amasabo kinga kyababwatani au kubwatirana n'abarayi b'ekikanisa bachakye umusabara bw'okorari omurembe ase kinsemo kyogembo. As we speak about matters pertaining to work, we must also speak about the millions of jobless people whose voices cannot be heard at a conference like this. Torigerere mono amaganyo y'abali abatabwatiye meremo no koboria ko murayi wense Dr. William Samoei Ruto. Ayo mnaenda mango mwancho murigelingo kwariganire ngomanya senchera ere yo wekano inyarabuna semo ya Facebook na bako gendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News asumutandao Twitter na bako Twitter wetera @Ndizi TV News ere togendere gosanga na boigo kwemanyia amanke ere tariane Everline Osero ekero tokobwatira na nere Joshua Auta kweneke una wikera sensemo ye manyerero kabana intwe goika omwero okwariganito ya chake asenchera ya bene awaseri tkoria rero
budget y'omwaka w'ekibesa omwaka w'ekibibire na 2023 n'omwaka w'ekibibire na 2024 yabage gosomwa bene n'omuwaziri bw'ekiganja ky'enibo ase serikali Profesa Njuguna Ndungu ase ebunke enene nigo budget y'omwaka oyo igaya bwate kibesa icho kire shiringi trillioni 3.5 ose 3.679 trillion echo cyaba kikubawa ase bitengo aho kirachigwikirania amagendero imeyense ya Kenya none budget yendangani yabereke gosomwa inse y'oburayi bwa Dr. William Samuel Ruto ase serikali ya Kenya kwanza ukona chinga kyecho Profesa Njuguna nigabaka gukwanera amagendero agosama onchorero aho ayabereka gokorekana ekerekorengani ne budget y'omwaka w'ekibesa weta asekeria teba une serikali ya Kenya kwanza nigo yabekire mirobere saine yogo chakwena kyabuna ngotoriere obugima bwo mu Kenya amange kubwatkana ne budget ye yuni otwareganire no muri keto Vincent Onyancha. The first budget of the Kenya Kwanza administration nase amagajo ye bunge nene imeye county ya Nairobi. Order members. Chingaki chiyogosomo we budget y'umwaka w'ekiribubere na 2023 goiko mwaka w'ekiribubere na 2023-2024 ni goko ngusanana kwaenekiwa goirera ababunge bazimio One Kenya osoka kurwa se bunge chingaki chiyogosomo we budget eyo eyuere trillioni 3.5 Okay, Omwaziri w'ekibesa Njuguna Ndungu niganyora chinga kichinkongu asogosoma we budget eyo. Minister, proceed. Thank you, Mr. Speaker. It is a great honor and privilege for me to present to this august house and to the people of Kenya ase budget ya somoli tukulia lero asensemo yegisemi nigo yabekirwa kibesa kyaye ekiro shiringi bilioni 552 nuguta 627.7 billion chiskuru chobundia nigo cyabekirwa nsemo 27.9 billion abwase chi university cyabekirwa nsemo 127.4 billion asaba kuchiskuru choborosogo se primary education abekirwa nsemo bilioni 32 nugutaisato chiskuru cha secondary nigo cyabekirwa nsemo bilioni 100 nugutakenda asaba igomoroberi bokana ndagira go feeding program obekirwa nsemo bilioni 5 Naboigo ayoka genrete asensemeria yobosombi nigonera yabekirwa nsemo kibesa kyaye road and transport nigo yabekirwa nsemo bilioni 310 ase obosombi bwembeo gose air transport nigo yabekirwa nsemo bilioni 10 asensemeria yokurigeria mangane kibara road safety nigo yabekirwa nsemo bilioni 4 asobo sombi bwereru gose railway transport nigo wabekirwa nsemo bilioni 39 asobo sombi bwa macho gose marine transport nigo yabekirwa nsemo bilioni 3.5 Naboigo asensemo yokondra gosira mangane chisemi ekyombo gyokubalika bari mtija service commission TSC nigo kyabekirwa nsemo bilioni 323.8 billion asabo igyokyombo kyaboli ugo chikwane kinkubalika kere abali mu chiribu 20 ensemo yebigambiro tutigari mega nigo yabekirwa shilingi bilioni 23 echibono chire bilioni 5 goetani chiabegotu mwako eta ensemo yejibunge gose parliament nigo wabekirwa nsemo bilioni 44 gose 41 billion asensemo yechi county nigo wabekirwa nsemo bilioni 555 385 billion echira konya so ikrania magendro asi county ensemo yobo chendu tigrimaiga una chinsemo chinde nigo yabekirwa krenge kanege chipesa asoko bekirwa bilioni 100 gose 141 billion. Omoroberi wasala fanda oyosege tono moraiwense William Samuel Ruto nigo bekirwa nsemo bilioni 10.9 gose 10.8 billion.
eye nigere budget ntangani inse yo muraibu Kenya Kwanza maega yo muraibu ense William Ruto gochoro buno muraibu ense ekyo getigarete no korigerina kya magendera chigikiraniwa maega ye budget ya 2023-2024 gosomwa ko reporter ya Ndizi TV riterane nchenkuro kwa Vincent Onyancha. Umwanchi omurigereri chinga kiecho ase ebunke nigo abachumbe korwase omurenko Azimio la Umoja One Kenya baba gosoka korwase bunge chinga kie Professor Njuguna atenena eryo gosoma budget abaraya bo bakorawa nomo minority leader gosomurai bwa banke ase bungo pio wandanyi nabo igo omurai bwa barabake ase bungo somo minority whip Junet Mohamed nigo basoka korwase bunge askire nonya na baba ukwanira abariki amangana isko yebu emagache bunge natamna ogosoka kwabo tibabwate ekirenga gyokorobekana guseko gikere gosomwa we budget korende nigo bagogikeria ogo gose finance bill abwase ritkore igoro chikura cyabete chiwa kwa sebunge n'abachumba bange bakaba bawetia gose bawanchirana oweti wa we finance bill nigo batebire na we kamonchurira abeka gokorekana eriyo finance bill yo emanye weti wa gukora emirimo asabananchi. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano. Musilale, lale, lale, musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Where we are going to deal with close by close. So we are prepared. This is a setting stage for that, yes, of course. And I think we have worked out because Azimio does not believe in this budget. We don't think this is a budget meant for the Kenyan people. This is a budget meant for the Kenya Kwanza government. So until we get a budget that is founded on the premise of Kenyan people, we will not participate. Na kubwatukana no gosomwa we budget yeyo ni gobono abananchi bagenderete kubwatuka ebirengerero byabo awasegati abamenyi korwase bunge nyari bari masaba me county ya Kisii babere baweso kyana kukania serikali kwenekya buna chibesa icho cyabere chikubekwa asekerensemo kwenekya buna cyabwatokirwe ase chinga kibwenerete eryo gikirania amagendero ase abananchi ni gobo igoba mbodio murai bwense Dr. William Samoei Ruto kobeke merobere saine yo kwenekya buna obokurumiti bodigo chikororokana kubwatukana n'ekibesecho igonte twakangambia mona sengenjo ye budget yenye kwa yosoka siritukuli lero na ndi bunabona kere twaligire gasense moye chisemi education banyere ko bako school chito che primary 32 billion ne secondary 103 billion bona ruchi gusaba serikali kamuranche kere cyose cyasokire abantu bayitumbaro bataranyore mirimo abarimu mbali ko rakini mbali kiribonse kamuranche ko tugusaba nga abarimu bonoiga bali siko nabange bali kwe baywegazi nabwo promotion inchirora school chito bari mbali babelira ase birogo matuka mange baguchi promotion abego ne school chito kibasa ko cyakire cya budget ya sokere tikibasa cya das school kire anyale ko bakwana na 249 billion kibara chito ko kire chimbe kona ruchi gusaba nga serikali ya county ne serikali ya national government babwaterane baro kibara chito elinda abantu baitu banyala ko bagweta kibara chingiya temo yobolemi banyale ko bakorwa 46 billion gochi so bulemi weito kona ruchi gusaba nga asense moyo bulemi no na muno bulemi wechae mwara balemi weito abalemi baitu bechae bakolera nga ponasi yasukire asengejo kibese kitare ngororo yona ruchi gusaba nga ponasi bono kibese ko cyakire tigachi cyake okolegas na inde nacho gusaba bali batenere to asense moyo bulemi obulemi mbole twakorerwa mauga abangina baitu kale baletebete nga bulemi amauga naro bale gosomeria abantu gotiga bali 5 obulemi bwa mauga boirane elinda abantu baitu nyalakoba bako ngea okosimeka amauga anarara abakonye bune budget yasokire kuna watebete ngurwa niro bukurumia sense ito ya Kenya tigachibase chibwa tukwi immediate rimana cyatangasiru cyake mirimo elinde egasiye cyake abantu betonyeka bagokonyeka na ndita abasako beka chibesa se ministry chidire yoro chibenchi konyo mwananchi
Tugotigana nayo ni gotokogenda se county ya Nyamira awase kina kyabakagerwa boboiti bwe amateye masensemo ya nyamakoro tokegendrete gotegererwa ase ekigambiro ekenene kya Nyamira Gusii munachie bina Winfrida Okwanyi ni gabeire ka gotuguterare amaganio yoko bwato kwa bakagerwa bo ase bond nabo igo ekina kyabo koretwa ase county ya Kisii yenda tebire buna chisinyencho gose sababu nchiyo chisaine chokoleta ekine kya se county ya Kisii na gokana uko bwato kwa bakagerwa wase bond askeri agoteba buna no kobeka magimabo asa kongu gekogera nigo abananchi babwato bororo bonge abara baseko imukiye getambukero ase amabokabo muri kitoko ase county ya Nyamira job manki norbotyuru ase kigambiro ekenene kya Nyamira Gusii munachi ekina Winfrida Okwanyi nigo chinsemo chionsi chaikerana asogo tegererwa wekina igoro yogo icho kwa banchi babere Ensa nyamakoro to Edward na Grace Morema asomunachi ekina alekorwa okonacha igoro yoko bwato kwa bakagerwa abanene ase kinekyo Ezekiel Mugeni, Paris Ondara, Dennis Ondara na Peter Njoroge nabo igo asale korwa okonacha igoro gosukiwa wekina ekyo ochiase koti ya Kisii. I have carefully considered the application for bond and the objection made by counsel for the victims and the state. I've also considered the prayer for the transfer of the case to Kisii High Court. Asomunachi ekina atuguterare amasabo yokuganya ekine kigosukiwa gochiase koti ya Kisii na goteba chisababu cha rwetwe nje isaine. Regarding the application to transfer the case to Kisii High Court, I note that while this court has powers to make such an order, the prayer must be supported by cogent reasons in the instant case, besides the claim that there is closeness of the court to the scene of the crime, such that certain challenges may be experienced. The nature of the said challenges was not disclosed. So I am therefore not persuaded that the accused persons have made out a case for the transfer of the case to Kisii High Court. I decline to grant the order for transfer. Natuguterare amasabo yokuganya kubwato kwa bakagero batatu Ezekiel Mugeni, Dennis Ondara na Peter Njoroge ase bond. In the present case, I am satisfied that the reasons advanced by the prosecution as contained in the sworn affidavits of the investigating officer Sergeant Elkana Mogire and the affidavit of Cliff Matundura Morema indicate that the first, third, and fourth accused persons are repeat offenders whose criminal cases are still pending in other courts. So having regard to the findings and observations made in this ruling, I am of the view that it will not be in the interest of justice to grant the first, third, and fourth accused bond at this stage of the proceedings. Yoko bwatuko kumukagerwa Eyemo Paris Ondara na chikoro okonacha amotuko abosio. As concerns the second accused, it is not clear if the affidavit of Cliff Morema was served upon her advocate for their attention and response. Be that as it may, I will grant counsel for the second accused an opportunity to respond to the said affidavit before a final order can be made on whether or not she is to be released on bond. In this regard, I will also direct the probation officer to prepare and file a prebail report in respect to the second accused before the next mentioned date. Nigeki ne kugera chigwatorwa chitariki emerongo ebere chomotienyi oyo. Mention the case on 22nd of this month, by which time I expect to have received the probation officer's report as concerns the second accused and her advocate's response to the affidavit of Mr. Cliff Morema. Ginko reporter ya Ndizi TV kurase kigambero ekenene kya Nyamira Job Maangi. Miyamono murikeito job manki asoroboti ururikiranu korwase county ya Nyamira engana yokongusana nagose ogotaiwana gatiomo governor be county ya Kisii Paul Simbarati no mochumbo South Mugrango Silvana Osero nigegendrete koreta omungso nabaigo ebirengererio ase gati yabamenyi be county ya Kisii okwana ritgolya lero ni gabamenyi korwase ensemo ya bosoti sengera ime yabo machoge borabu babere bakugikiria ebikore bya bikorerekana asa matukabwango igagati ya
Arati na Osero asekeria baganirie omochumbo South Mugrango kwene kya bunango rwara maskani gochiaso mugabana na nene kumugania kurigereria magendero ase bunge ya South Mugrango gwekerania magendero asaba abamenyi bensemeyo na gotigana omugabana be county ya Kisii ironera ikirania magendero ase ensemo yaye muri keito Josephat Amisi na twariganire tiorobotiro ababwatani kurwa ase chire ya magena abakomusira omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigo besokire na kugikeria okubero kwa maskani kwaye omochumbe we constituency ya South Mugrango Silvana Osero wochia ase omugavana kubatakane chiburaburu chenyara ko bachikorkana so bwango iga kurwansa moya magena yere bomachoga burabu ewodi yabo mbababurabu yana nyore na vasingi yo kwana na ndo ngokwanire kuri obugambi wa Kisii County aso mugambi ito kuruku Simbarati arwani wesegi ari South Mugrango no omo shimiwa o South Mugrango okuruku Silvana Osero inche muno mugambi oyo mo abasaba ngambe ori banseme yabo machago burabu iyo erege ntokyo kumisana ngomuntu twachorete muno mugambi ito kuruku gavana ya Kisii County mheshimiwa Simbarati garwani wesegi nomokoye oyore Silvana Osero asenjire tabonerete umuntu uyo umwesimi wito koro Simbarati kere twamwete kerogo twisanegete na nomogambi ugochogotora bona Silvana Osero ringaniri akorera omogambi ito niri obosoku ntorigo chigo gianja magena yita gwoti nande nyogo chikogenderera iga gochimya kiri motu Osero kerogo nkiyara ebu onyatago chikomogambi Simbarati kurengana n'ababwatani abo nigo batabire ekerenga kyo mugavana Simbarati no kwendeke onyale ko baga kubwatani Gusii ngima yerengete kwendeke abone bisa kubyonsi byo Gusii byanyale ko babikomenya no mulembe ambu matoga barabunda dio bonyo asaba na toko ni chombi omweshimiwa Silvana Osero sika Simbarati Muama skania ya mapama mbuya habana erebuya serebe Osero mkiota ngatakurwa Simba nakibona mutanga Simba yo ona miaka ye 5 teraera mbona ari giti akore gasi sengakie enyenge omweshimiwa yokurukunga Silvana Osero toka motebye ntekamo asike omugambi yokurukunga gavana Simbarati ina erenkira na ndutora nyari ko musika andonsi na chako kani kyara kani 2032 na wechimotu etokeme na ndutu waza masikani wako mwe kyaroche boigoni go banyale ko bakomunyolia omochumbe Silvana Osero buno mugavana Simbarati niganyalete ko bagagochorwa amonegesa ku kionsi kya Gusii wotenere county ya Kisii igona bweneta maskani na boigo ko wali bagalia bene elinda nyara ko bagagikirania chira cha magendero anyalete ko bagakuriera anene abantu be county ya Kisii omwezimi wa Silvana Osero igakorege nteke bimona zo Gusii azo kuchikokuna Simbarati oyore president ya Gusii Simbarati kuikazi kumono ekorega choru Gusii ngima ku Kisii County ngima onde bwenji otakete ko takomobori kende yonzi tigata be 2032 2027 ikotoko ira Simba ano post chinga kichechyo ndiko bamubolire Silvana Osero anyara gotigana ane na siasa ye county ya Kisii anyara ko bakobeka mukioye ochia ase constituency ya South Mugrango asanya lete ko bakagochorwa ane ne kurwase chinsamechyo na nyama ke nawe ngamora cha bagira bacha bumbaro ndorwa kare ya sala Simba na ngakeke Silvana Osero ni mwana wa ngakeke achana na gavana ya Kisii County gavana ya Kisii County ne yabanje yeji yamairanga isana yamajomba Gusii abanyina sa itokurera Silvana Kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwe chiro ya magena yego toka mia constituency ya Machoge Burabu imeye county ya Kisii elitana na Josephat Hamisi Mia mono murikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikiranu bunenchire ya moyo koine kyabuna ebikore au byabere bigokeana nene bikore byobusari nabo igo emibasukano yechiparani gobono ababwatani au kubwatarana nabarayi bechikanisa nabo igabarandia bachiramo nawo cyakumuroberio bwokoraria masabo yo murembe ase chinsemo au litkolya rero nigo ababwatani abo bekirana ase chinsemo cye ugembo awase baba bakoraria omurembe nakone abantu kugendera gusabira
ense ya Kenya na boigo anene county ya Kisii eriogokeania ebikore by'obosari n'ebintu binde binge nigo murobero yoba gokoragwa no deputy county commissioner w'ensemo ya Gucha Emmanuel Mwashiro. Omusafara o peace caravan uyunyare ko bago kwariganirwa anene na bishop na pastor be county ya Kisii nigo litkoria rero onyara ko bago goika ase umukibogembo. Kuna siku ya maombi, ni shukrani kubwa kabisa katika kupanga hafla kama hii, kwa sababu tumeambiwa hii hafla imefanyika katika kila sub county, na siku ya leo ni hafla katika sub county yetu ya Gucha. Kila kazi ambayo tunafanya Mungu lazima tumweke mbele. Ukiwa wewe ni Muislamu, ukiwa Muhindu, ukiwa dini yoyote, Mungu ndiye anatuweka hai. Ni siku njema ambayo Bwana ametupatia, na leo tunazunguka mji wa Gucha kwa sababu mema Mungu ametutendea muda mrefu ambao tumekuwa na maombi. Huu ni mwezi wetu wa pili na tunakamilisha siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wachungaji mmefika. Ni sisi na timu yako yote. Nashukuru Mungu, Bwana awabariki sana. Na tunapoenda kwanza badala tuwafumilia maombi, ni siku ya kuomba. Katia bali baikirana nababwatani anasekyombekyo aboigo banyarako bagwikirana ase chipara ao katia bo muringamu na sameta ase banyarako bakobeka amasaba bene. Na ikiwa Gucha hapa ndio hii maji inapita inaunganisha Kisii yote, hii chumvi inapoenda kwa mvua ifike kwa maji, tunatangaza kwamba yale baraka tumetangaza hapa isambae Kisii yote. Them that they have no power at this stage. We have lost a lot of people. Koringana no munyakiro bwe kiombe kyo Bishop Lawrence Nyanuga nigatebire ekaravani yo nigerengete goikera Gusii ngima aseboigo banyarako bakoira amasabo na gusabira anene basokoro ya para omorembe na boigo erogongorwa Gusii nyarako gutwara omorembe. Lengo letu kama Kisii County Pacific Forum ni kutangaza amani kwamba nchi yetu kaweza kuponywa. Azwa Kisii County tunataka amani iwepo, kwa sababu mara nyingi kumekuwa na vifo, mauaji, watu kujiua, na kama kazi tumetoka nje kuonyesha kwamba tunaacha na watu wa Mungu. Hata kuendelea njia ambayo si nzuri, tunataka kutembea njia ambayo ya kuweza kushirikisha watu wote tuwe kitu kimoja, kuweka amani nchi yetu ya Kenya kupitia kwenda kila sub county na kuwa pamoja na watu wetu. Gatia bali banyarako bagwikirana asomo yegoyo no DCC Gucha Emmanuel Mwashiro wayibo igoteba mbachiko bakwendeke banyarako bakobwaterana anene kyombekyo elinde korandia omorembe ime county ya Kisii. Kuna uongozi unaweza kutoka bure bila Mungu kuidhinisha. Kwa hivyo tunaweka maombi katika area yetu kwa mashida mbalimbali tuko nayo, mashida ya kukosa amani, kukosa utulivu kwa nyumba. Hayo pastor amesema mambo ya kujinyonga. Pia tunaombea masuala tofauti pia ya uchumi ya nchi yetu ambao unaendelea kuzorota, lakini tunaomba Mungu atatusaidia ili tuweze kufikia malengo yetu kama nchi na kama jamii. Kuripoti Gaseni Ndizi TV kurechirio gembo yego toka ime constituency wa Mochoge Chache meye county ya Kisii Eritrea na Josephat Hamisi. Hikirega no manchi omurire nongo korera Amayia yense masenchira ire yobwekira nukurenda yamunaenda mangine Kenya oraso bwekira na inde chikoraga chinsa isato to basagoskare gendera kubwatie mirobiri yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii iretariane Everline Osero kero twabwatirana nere Auta gwene kyabuna wikeire asensemo yimanyerero twaro burigere burobya.